أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Саги дегаца хӀоттийна йолу Ӏамалах, саги Ӏакъидатаца хӀоттийна йолу Ӏамалах я сага Делаца саго шен лоравалар дехар. ИстиӀаза аьлла оха цунах, истиӀаза яхар саго шен лоравар дехар. Шен тӀекхочуш долчу вочу хӀамах, моллагӀа дуьненан, ахират денан долу вочу хӀамах саго лоравалар, АллахӀагара цо шен деха дезаш хилар, адама цунга хьашт хилар, адама АллахӀа хьалхашка ийша хилар, адам чӀогӀа дехьа Делага хьашт хилар, Делага къен хилар. Дала йоху Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس, ва нах, йоху Дала, أنتم الفقراء إلى الله. АллахӀа гарга шу къен ду шуна, йоху. Цу Делага чӀогӀа хьашт ду шу, йоху. والله, иза Дела, هو الغني الحميد, ваьхий варе, шен хастам бен хьакъ дара иза Дела ву шуна, йоху. Иза АллахӀ ву иза, саг кӀалвусача, сага гӀончий вар. Саго шен лоравалар дийхача, иза саг лоравер, иза АллахӀ ву. Саго сатуса дезар, иза АллахӀ ву. Дала йоху Къуръан чу: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء, йоху Дала. Мала ву, йоху лакхана волу Дала, кӀалвиса саг иза кхайкхича, йоху Дала, цунна тӀера иза вон хӀама дайдеш вар. Цунна тӀера бала дайбер мала ву, йоху Дала. Цхьаккха вац цара, АллахӀ воцург. Цхьа аятагахь Дала йоху: وإن يمسسك الله بضر, лакхана волу Дала хьуна цхьа вон хьокху долу те, فلا كاشف له إلا هو, иза хьуна хьокхдинарш долу вон хьуна тӀера дайде ма вац хьуна АллахӀ махка. وأمر عباده بدعائه وحده ووعدهم الإجابة. Лакхана волу Дала шен лаьшка амар даьтта, шега цхьаьннега кхайкхина, лакхана волу Дала царна яа чӀогӀо е, аша кхайкхачул тӀаьхьа царна жоп лур ду аьлла. Хьадисал къудсигахь Дала йоху: وإن سألني, со лаьцна хьуна сугара дехе, لأعطينه, цунна лур ма ду ас, ولئن استعاذني, ас сугара цо шен лоравар дехе, لأعيذنه, ас саг лораванни лоруьг вац лакхана волу Дала. Дала мел бейта болу пайхамараш, АллахӀ раьза воцуш мел долу хӀамах шоьга лоравар дехаш хан цара. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен дуӀагахь, шен воӀо иман дилла воцуш воцун воӀ, иза Делагара шен веха хьакъ доцуш шен вехара, АллахӀа царна лораван ву-кх иза, Дала йоху Къуръан чу цунна хьоьга къиса душ меттиге. Нухь-пайхамаро аьлла йоху Дала: ربي, сан Дела, إني أعوذ بك, хьоьца ларло хьуна со, везан Дела, аьлла цо йоху, أن أسألك ما ليس لي به علم. Сайга Ӏилма доцуш, сайга хьоьгара деха аргӀа йоцуш, деха хьакъ доцуш, иза хьоьгара ас дехарах, хьоьца ларло со иза дечу вочу хӀамах аьлла, АллахӀагара дехар цо йоху. Цо дера хӀун дара? Иман дилла воцуш ван керста волу шен воӀ, ас дехьа Делагара цо вехара. Иза веха том бацара цунна. Иза керста хилара. Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, лакхана волу Дала шен фитната лораваьчул тӀаьхьа, цу АллахӀагара шен Делагара лоравар дехар цо йоху. قال معاذ الله, АллахӀо ларво со аьлла, яра цо йоху. إنه ربي أحسن مثواي, со тахана шен тӀе а ийца, со оагӀо дика дехьа со кхеваьв, аьлла цо йоху. ДӀа цу дехьа иза тӀе ийца хин буза бу фусаме, цу фусам-дайс, сесагас шен фитнат дахьаш тӀеенчул тӀаьхьа, цу фусам-дас шена лаьца долуш долу гӀуллакх дагадеха, со хьовра нах вохкуш хан со ийца, со шен дезал холларха, со кхеваь, со оагӀо дика хьажа саг ву иза, аьлла, яра цо йоху. АллахӀо ларво со хьан фитната, яра цо йоху. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Муса-пайхамаро деш долу амар шен къамаг. Муса-пайхамар Дала вахийтина бану Исраилашка. Цу бану Исраилашка цо деш долу амар, цо деш долу нахьи. Хьахазачул тӀаьхьа бану Исраилаша аьлла Муса-пайхамарга: «Тхо кхестадо хьан», аьлла. «Тхо бегадо хьан», аьлла. ТӀаккха пайхамарийн оамалаш хинна яц нах бегабохуш. Из маьнга Мусас аьлар, Ӏалайхиссалам, Дала Къуръан чу хьоахаду цун къиссат. «أعوذ بالله», АллахӀаца лорлу со, аьлар цо, йоах, «أن أكون من الجاهلين», жахӀил болуш болчу наха, аьлла. ЖахӀил волу сага хӀума ду оаш дувцар, аьлла. «وتكبر فرعون وقومه على دعوته». Цу Муса-пайхамаро деш долу хьехам, цо деш долу даӀват, цунна куралла, духьал ваьнна, ФирӀавн духьал ваьнначул тӀаьхьа, Муса-пайхамаро аьлар, Ӏалайхиссалам: «إني عذت بربي وربكم». Са Делаца, шун Делаца, са а, шунах, вай массанех цхьаъ волуш волу Дела яхар да-кх из. Цу АллахӀаца лорлу со, аьлар Муса-пайхамаро: «من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب». Кура волуш, ахират денца иман дилла воацаш мел волу кура сагах лорлу со, аьнна, аьлар цо, йоах. ФирӀавно шена духьал кураллаш а, цун даӀват къоабал ца даьчул тӀаьхьа. Цхьаькха дий хьона Муса-пайхамар хьакъехьа, Ӏалайхиссалам, из Делаца лоравалар цунна мишта хиннад хьехадеш моттиге Дала йоах: «وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون». Са Делаца, шун Делаца со лорлу, аьнна, аьлар Муса-пайхамаро, Ӏалайхиссалам, оаш сайна зе дарах лорлу со, аьнна, аьлар цо, йоах. Лакха волу Дела овлияаш, АллахӀа дукха веза хинна болуш болу нах, уьш даиман АллахӀаца цара лоравалар дехаш долу хӀума АллахӀаца хиннад цара. Ӏимран йоӀ Марем. Цу Ӏимран сесагас, Ӏимран фусам-нанас, Къуръан бӀаьхча сурат ду-кх Али Ӏимран, Ӏимран дезал бувцаш. Цу Али Ӏимран, цу Ӏимран фусам-нана йоӀ хьоахавеш моттиге Дала Къуръан чу йоах. Шен тенна бер а йолуш, из бер ше Ӏадечу хана, АллахӀагара дийхар цо, йоах: «وإني أعيذها بك». Ше из бер Ӏадеча, Везан Дела, аьлар цо, йоах, е йиӀиг, е Ӏаяьлла долу из йиӀиг, аьлар цо, йоах, хьоца лор ю хьуна, Везан Дела, аьлар цо, йоах. «وذريتها», цун зуррият, цу дезалах Ӏабабба тӀехьа дезал а зуррият, хьоца лор бу хьуна, Везан Дела. «من الشيطان الرجيم», Ӏа хьайна гаьна даьккха долу шайтӀа, аьнна, аьлар цара, йоах. Элчано йоах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما من مولود يولد إلا نخسه الشيطان». Цхьа бер укх дуьнен чу Ӏа ма дац, йоах. Цхьа бер укх дуьнен чу Ӏа ма дац, из бер Ӏадечу хана шайтӀо, дий хьона, цунна хӀума тухуш мара. ШайтӀо из узуш мара из бер. «فيستهل صارخا». Из шайтӀо уза динге из беро, дий хьона, цӀогӀа хьокхуш цу беро. «من نخسة الشيطان», цу шайтӀан узамах. «إلا ابن مريم وأمه». Марьяма воӀ Ӏийса, Ӏалайхиссалам, цу Марьям ший дуьнен чу яьлча хана, цу шиннега дӀа мел иккхар. Цу шиннена шайтӀа узадаь дац чохь иза. ХӀана? Тхьовра цу Ӏимрани фусам-нано из Марьям ечу хана, Везан Дела, хьоца лор ю аз ер. Укхаза зуррият хьоца лор ю аз, Везан Дела, аьнна, дуӀа даьд цо царна. Из Марьям, Ӏалайхиссалам, Ӏийса-пайхамара нана. Из Ӏийса, Ӏалайхиссалам, цу дуьнен чу из волчу хана, массанена ховш да-кх, из да воацаш Дала хьахила аьнна хьахинна волу саг ва из. Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Дала да воацаш хьакхелла саг ва. Из Марьям кера из хьахулчу хана, цу хана, из Дала, дий хьона, цу Марьям керачу, из хьакхолларгволуш долу Дала, рузкъа цунна цу чу долучу хана, из хьагардийна долу малайках, из малайк дий ца ховш кхерена, цу Марьямо аьлар йоах: «إني أعوذ بالرحمن», къахетаме волчу АллахӀагара се лораяр деха аз, «منك», хьох, аьлар цо йоах, «إن كنت تقيا», хьо Делах кхерий хир ма волчу, аьнна цо. Из малайк дий хайна дац цо. МоллагӀа шоаш кхоачашдо кхерамах хӀамах цара лоравалар АллахӀаца цхьаьна хинна цара. Вай элча Мухьаммад йоах, Ӏалайхиссалату вассалам, даиман АллахӀагара ший лоравар дехаш хинна пайхамар, Делан салам хилда цунна. МоллагӀа хьал тӀехь, Ӏуьйренга ваьлча, сайренга ваьлча, наькъа араваьлча, я, дий хьона, тӀом боацаш маьрша вагӀача хана, я тӀем тӀа волча хана, я, дий хьона, ший оагӀора метта Ӏовужача хана, ший дӀа нишка водача хана, моллагӀа долчу хӀамагахь элчано, Делан салам хилда цунна, АллахӀагара лоравар дехаш хиннад цо, даиман пайхамаро, Делан салам хилда цунна. Ший иман, лардеш Даьлагара дехаш хан цо. Элчано олуш хан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وأعوذ بك من الفقر والكفر», везан Дела, хьоьца ларло хьуна со къелах е, керсталах е, «والشرك», ширкалах е, «والنفاق», мунафикъалах е, «والسمعة والرياء», наха рияъ моттийта деза Ӏамалах хьоьца ларло хьуна со аьлла, элча ларлора хьуна оцу Ӏамалах. Шен асхьабаш, Дела реза хилла царна, шен асхьабаш Ӏомабора хьуна цо. ЗӀамига бераш Ӏомадора хьуна элчано, Делан салам хилла цунна, вочу хӀуманах шен ларбалар деха. Элчано олура йоах, Ӏалайхиссалату вассалам, шен йиӀий воӀ Хьасани, Хьусайни, зӀамига шабер хан ха еш. ЗӀамига бераш долчу хана, уьш ларбеш йолу азкар ечара цо, элчано олура йоах: «إن أباكما كان يعوذ بهما إسماعيل وإسحاق». Иштта шун дас ши ИбрахӀим, ву цо ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам. Цу ИбрахӀим пайхамаро ши ши воӀ, ИсмаӀили, Исхьакъи. Оха тасбихьаца ларбора цо вочу хӀуманах аьлла: «أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة». Я тасбихь, цуьнан бераш Ӏамайора хьуна цо йоах. Иза еш аьлла олура хьуна цо йоах. Цуьнан царна ларле аьлла олура цо йоах. ХӀинца фиӀл: «أعوذ بكلمات الله التامة». Кхоччуш долуш долу Делан дешашца сайн АллахӀага ларвалар дех аз йоах цо. «من كل شيطان وهامة». Шен мел долчу шайтӀах. «وهامة», дуьхьал мел долуш долчу хӀуманах. «ومن كل عين لامة». Зене мел хууш болу бӀаьрга ларвалар дех аз йоах цо. БӀаьрг болу сага, я моллагӀа шена дехьа цхьа дегӀаца лазар долу сага, цунна вешан суннат долуш азкарах я. Аса истиӀазат, саго Делан дуьхьа ларвалар дехаш долу хӀума, аса цунна болх боккха бу хӀума дера. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من استعاذ بالله فأعيذوه». Делан дуьхьа ларве со аьлла шуна саг тӀевогӀий, аса саг ларвийла аьлла пайхамаро, Делан салам хилла цунна. Саго хьатӀавена, Делан дуьхьа ларве хьайга олий, аса саг ларве аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Лакхана волу АллахӀан хьикмат да, Дала шен кхелла лай зуж бу Дала. Адам Дала Ӏибадат де кхоллар санна, Дала зеана кхелла Дала адам. Царах малахчо Ӏамал дикех егге. Адам зеана кхелла Дала. ХӀара адам тулдеш, цу адама мостагӀалла деш шайтӀа да. Адама меттали Ӏалла дихьуна къа деш боцуш болу, Дала ларбеш болу пайхамараш, Ӏалайхимассалам, царна тӀехь дуьхьал мостагӀалла деш хинна шайтӀаш. Дала йоах Къуръан чу: «وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا». Иштта лакхана волу Дала йоах хӀара пайхамара, йоах Дала. ХӀара пайхамара шайтӀийн мостагӀий баьб йоах лакхана волу Дала, адамех долу шайтӀаш а, жинех долу шайтӀаш а, йоах Дала. Царех мостагӀий баьб йоах Дала цу пайхамарашна дуьхьал лелий. «يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا». Иштта цу адамийн, жинийн шайтӀаш дехьа шайла вӀаши во хӀума, харц хӀума дагатуьйсуш, хӀума тулдеана. ШайтӀа белгал долу адама мостагӀа хилара, Дала цунах лоравеш, Дала Къуръан сурташ доссадаьд. Дакъана волу Дала ши сурат доссадаьд Дала: «قل أعوذ برب الفلق», «قل أعوذ برب الناس». Дерриге цу шайтӀий, цу жиний мел долу зегӀа адам лардеана. Ларвалар чӀогӀа дехьа адама эшаш долун дера. Цу шайтӀий белха ларвалар, АллахӀаца ларвалар, Делага болх тӀебалла саг хилар. Дала йоах Къуръан чу: «إنه ليس له سلطان». Цу шайтӀан низ бац шоана, йоах Дала, «على الذين آمنوا», иман дилла болуш, «وعلى ربهم يتوكلون», шайн Делага болх тӀебехкаш болчу наха, цу сага, цу шайтӀо, цунна низ бац шоана, лакхана волу Дала, цунна тӀе дола де. Лакхана волу Дала элчанга амар даьд, Ӏалайхиссалам, цу шайтӀаний дагатуьйсуш долу хӀума ларде аьлла. «وقل», Ӏа ала, йоах Дала пайхамарга: «رب», сан Дела, «أعوذ بك», хьоьца ларло со, «من همزات الشياطين», шайтӀано дагатуьйсуш мел долчу вочу хӀумах ларло со аьлла, ала, йоах. «وأعظم مقاصد الشيطان», эггара чӀогӀа шайтӀане йолуш йолу цунна кӀийле малагӀа яра? «إغواء بني آدم وإضلالهم». Адам тӀаьхье тулъе. Иза декъаза яккха цара. Цара нигат иза ду цу иблисе. Дала йоах Къуръан чу: «قال», иблисо аьлар, йоах: «فبعزتك», хьан возаллех ду бу аз, аьлар цо, йоах, لأغوينهم أجمعين. Адам тӀаьхьаллина Ӏамал даьнна долу адам тул ма дергдац, аьлла цо йоху. يوسوس للناس في أصول الإيمان. Иман долу, имани Ӏо цуьнан бух. Иза кег бе аьлла, царна хӀума дага ма туссу цо. Цо цу хӀуманна кӀелхьарвалар ма дац цо, Ӏаламнах, إلا بالله عز وجل, Делаца мара. Элчо, Ӏалайхиссалату вассалам, элчано аьлла йоху: يأتي الشيطان أحدكم, шуна цхьаннена шайтӀа хьатӀаухург ду шуна. فيقول, цо аргда шуна: من خلق كذا, иштта хьанех или цхьа моттиг хьанех дер кхеллар ма лу? من خلق كذا, хьанех дер кхеллар ма лу яхаш, шуна хаттараш дагатуссур ду шуна цо, حتى يقول, цо алалц: من خلق ربك, хьан Дела кхеллар ма лу, аргда хьуна цо тӀаьхьара тӀе. فإذا بلغه, цу дарже хье кхача вале, فليستعذ بالله, Делаца хье ларвар дехалахь, ولينته, иза хӀума диталахь, аьлла пайхамаро, Делан салам хилда цунна. Цу хӀуман илм елахь, аьлла. Адам ламазе эттачун эггара АллахӀа дукха еза Ӏамал, Дала парз дина Ӏамал. Парз дина Ӏамалан юкъе эггара керте Ӏамал ламаз ю. Иза ламаз де эттача, цига иза иблиса адам тул деана. Цу хьадогӀуш моттиг ю иза. ДӀа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу заман чохь, ткъа саго дуьххьара ламазгахь саг кегавар даьржачу хенахь, элчано аьлла йоху: ذاك شيطان يقال له خنزب. Ханзаб бохуш шайтӀа ду хьуна иза, аьлла цо йоху. Адамийн ламаз лечкъадеш долу шайтӀа ду иза. Хьо ламазе эттачу тӀехь дуьнен тӀе мел йолу уйлаш хьуна чу кхуссуш. Ӏа малагӀа сурат дийшад, Ӏа малагӀа ди хьуна Ӏамал яй, Ӏа малагӀа ди хьуна ламазе рукн юхаяй, Ӏа малагӀа важиб ду хьуна кӀолд дан, цхьаккха Ӏам даг ца догӀуш, хьо салам дан валлалц хьуна хера дӀа ца долуш. Иза Ханзаб боху шайтӀа ду иза, аьлла цо йоху. فإذا أحسسته, иза хьайн гарга дитина хьуна хетий, аьлла цо йоху, فتعوذ بالله منه, Делаца цуьнга ларлилахь, аьлла цо йоху. АллахӀаца хье ларвар деха, аьлла цо йоху. واتفل على يسارك ثلاثا, кхозза ди хьуна аьрда оагӀора туг таса, аьлла цо йоху. Хьо ламазе латташехь, нагахь санна уллор нах бийца, хьо цхьаьна латташ вале, хьуна нагахь иблис тӀехьа хьо кегавеш дале, кхозза ди хьуна, цкъа ди أعوذ بالله من الشيطان الرجيم аьнна, кхозза ди хьуна туг таса суннат ду цунна. وعند قراءة القرآن تشرع الاستعاذة من الشيطان. Саго Къуръан дешачу хенахь, Дала шайтӀах ларвалар Дала ди хьуна шарӀ де оттадаьд. Дала йоху Къуръан чохь: فإذا قرأت القرآن, оаш Къуръан дешачу хенахь, йоху Дала, فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Дела неӀалт аьнна долу шайтӀах, цунах шоай ларвар АллахӀагара дехалаш, йоху. وأماكن الخلاء تكثر فيها الشياطين. ДӀа адам ди хьуна ламаза хьашт кхочушде волчу метте адам нишка водучу хенахь, цу нишка меттиге эггара дукхагӀа шайтӀа жинаш гуллуш йола моттиг я иза. Цу чу хье чу водучу хенахь, шайтӀе белха, жине белха ларвалар дийхад. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хиннад: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Везан Дела, хьоьца ларло хьуна со, маӀа а, кхал а, жинашна, шайтӀашна аьлла, олура цо йоху, шен нишка водуш, дӀаводучу хенахь пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйренга ваьлча, сайренга ваьлча, саго шен шайтӀе белха ларвала везаш хилар азкараш асхьабашна хьехаш хиннай цо. Абу Бакра йоху, радияллаху Ӏанху: يا رسول الله, хӀай Делан элча, аьлла йоху, مرني بكلمات أقولهن إذا أصبحت وإذا أمسيت. ХӀай элча, аьлла Абу Бакрас, цхьа дешаш хьеха суна, аз Ӏуьйренга ваьлча дешар долуш, аз бутт къовбан сайре хьаеттача аз дешар долуш, аьнна аьлча, قال, элчано аьлла цуьнга: قل, Ӏа алахь, йоху элчано, Делан салам хилда цунна: اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي وشر الشيطان وشركه. قال: قلها إذا أصبحت وإذا أمسيت وإذا أخذت مضجعك. Элчано аьлла йоху, пайхамаро аьлла йоху Абу Бакрага: хьай Ӏуьйренга ваьлча алахь: اللهم, хӀай везан Дела, فاطر السماوات والأرض, стигланаш а, лаьтташ а кхелла Дела, عالم الغيب والشهادة, къайладар, гучахьдар ховш вола Дела, رب كل شيء ومليكه, шен мел долчу хӀуман кара долуш, цунна дахана волу Дела, везан Дела. أشهد, аз тешалла ду хьуна, أن لا إله إلا أنت, хьо воцург кхин Дела ца хилар. أعوذ بك, хьоьца лорлу хьуна со, من شر نفسي, сайн дегӀах мел долу вон хӀуманах лорлу со, وشر الشيطان وشركه, иштта де хьуна шайтӀех вон лорлу хьуна со, шайтӀех вон дӀакхочуш мел долу меттиг яхийтина ширкех лорлу хьуна со, аьлла, алахь, аьлла элчано. Иза доӀа, إذا أصبحت, хьайн Ӏуьйранна йоьлча, وإذا أمسيت, хьайн сайранна йоьлча, وإذا أخذت مضجعك, хье Ӏовжачу хенахь, аьлла элчано иза, صلى الله عليه وسلم. ЭгӀазло шайтӀо, адама шайтӀа бахьана долуш, шайтӀано хьаюьллуш ю хӀума эгӀазло. Сулайман ибн Сурада йоах, Дела реза хуьлда цунна: كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وسلم. Делан элчаца Ӏан вагӀара ша, йоах. ورجلان يستبان, цу юккъе ши саг вара, йоах, шайл вӀаш яппаре гулван. فأحدهما, царех цхьаъ, احمر وجهه, духхьал юьхь цӀе енира цунна, йоах. وانتفخت أوداجه, пхаьнаш тӀедаьккхадира цунна, йоах. Сел эгӀазло хаа волуш. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, элчано аьлла, йоах: إني لأعلم كلمة, цхьа дош ма хов суна, لو قالها ذهب عنه ما يجد, цу саго аьнна даларе, аса цу саго аларе, цунна тӀеена йолу эгӀазло цунна тӀера дӀа ма яггара, аьнна. لو قال, цо аьнна даларе, аьлла, йоах, أعوذ بالله من الشيطان, аьнна, цо аьнна даларе, ذهب عنه ما يجد, цунна йолуш йолу эгӀазло Дала дӀаяккха ма хӀуьттура цунна, аьлла цо, йоах. Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام: إذا سمعتم نهيق الحمار فتعوذوا بالله من الشيطان فإنه رأى شيطانا. Нагахь санна шуна вир Ӏехаш хьахозий, АллахӀаца шайтӀе белха ларде аьлла, АллахӀагара дехалаш, хӀана аьлча вир шайтӀа шена бӀаьргана дера ду шуна Ӏехар, аьнна, аьлла, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта шайтӀе белха ларвалар да, саг йоьлла вужу ва саг, фусам-нанас гарга водуш хилча тӀехь, пайхамаро, Делан салам хуьлда цунна, шайтӀе белха ларле аьнна аьннад. Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: لو أن أحدكم إذا أتى أهله, шух цхьаъ де хьуна саг йоьлла волу саг, масалан, саг де хьуна шен фусам-нанас гарга водуш хилча, قال, цо олалт, بسم الله аьлла, Делан цӀе йоккхалц цо, اللهم, хӀай везан Дела, جنبنا الشيطان, шайтӀах ларделахь тхо, وجنب الشيطان ما رزقتنا, Ӏа тхуна волуш волу дезалхо шайтӀе белха ларве, аьнна, олалт цо, йоах. Цул тӀаьхьа элчано йоах, Делан салам хуьлда цунна: فقضي بينهما ولد, цул тӀаьхьа нагахь санна Дала кхел рузкъан, йоах, Дала царна дезалхо воккхий, لم يضره الشيطان أبدا, цхьа а цкъа де хьуна шайтӀано цу дезалхочо зен тӀе дац шуна, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта элча, عليه الصلاة والسلام, Делагара ларлуш хиннав элча шен ийман тӀера дӀаваларах. Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام, элчано олура, йоах: اللهم إني أعوذ بعزتك, я АллахӀ, хьан возаллица хьоьца ларло хьуна со. لا إله إلا أنت, хьо воцург кхин Дела вац, везан Дела. أن تضلني, сайн тулваларах тул ма велахь со, аьлла, олура пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта элча ларвина, عليه الصلاة والسلام, من الحور بعد الكور. Тхьовра де хьуна Далла мутӀахь волуш, хьан вогӀуш хилча тӀехь, Ӏаса хьан магахь чу вахара пайхамар ларвина, Делан салам хуьлда цунна. Ширк хӀуманах ларвина, Делан элчано, عليه الصلاة والسلام, эггара еза йолу тоба пайхамара уллур йинаш боху нах бу-кх, субханаллахӀ, сахьабаш. Цу асхьабаш пайхамаро хьехаш хиннад, даиман ларбан бу азкараш. Абу Бакр Сиддикъ пайхамаро аьннад, Делан салам хуьлда цунна: قل, Ӏа алахь, аьннад, اللهم, хӀай везан Дела, إني أعوذ بك, хьоьца ларло хьуна со, أن أشرك بك, айса хьоьца ширк дарах ларло со, وأنا أعلم, сайна хаа хууш, وأستغفرك, везан Дела, хьоьгара гечдар деха ас, لما لا أعلم, сайна ца хууш дечух, аьлла, олура хьуна цо, иштта ала аьлла, аьлла, йоах. Элчано, عليه الصلاة والسلام, деш хинна долу дуӀа да: اللهم, хӀай везан Дела, أستهديك, хьоьгара сайн нисвар деха ас, لأرشد الأمر, эггара нийса болу белха тӀехь нисве, аьлла, олура цо. وأعوذ بك, везан Дела, хьоьца ларло хьуна со, من شر نفسي, сайн дегӀа мел долу вочу хӀуманах, олура, йоах элчано, عليه الصلاة والسلام. Стагана хьан рузбан дийнахь имамо хутбат мел дешачу хенахь, имамо хутбатагахь ларвалар деха дезаш. Иза азкар шариӀато юкъа яккха йаккха, вай хьара хьехам беш хана вай воккха: ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, воккха вай. Ас феӀал да, везан Дела, хьоьца ларло хьуна тхо, тхайн дегӀа мел долчу вочу хӀуманах, иштта тхайн вочу Ӏамалах ларло тхо, аьлла, яхар да ас. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, саго шен дегӀан маьженаш АллахӀацара ларъе езаш хилар, иза хьийхад. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «اللهم, хӀай везан Дела, إني أعوذ بك, хьоьца ларло со, везан Дела, من شر سمعي, сайна хозуш долу хӀума, везан Дела, сан хазар вочу хӀумах ларделахь, ومن شر بصري, суна гуш долу хӀума, везан Дела, вочу хӀумах сан бӀаьрг а ларбар деха ас, ومن شر لساني, мотт ларбар деха ас вочу хӀумах, ومن شر قلبي, сайн дог лардар деха ас вочу хӀумах, ومن شر منيي, саго шен Ӏоврат лардар деха ас вочу хӀумах», аьлла, олура Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ларвинаш долу хӀумах ду: «من علم لا ينفع», шен тӀехь пайда боцуш долу Ӏилмах ларвелахь со, «ومن قلب لا يخشع», везан Дела, хьайх кхераш доцу дагах ларвелахь со, «ومن نفس لا تشبع», везан Дела, хьалдузуш доцуш долу дегӀах ларвелахь со, «ومن دعوة لا يستجاب لها», шена дуьхьал, везан Дела, жоп луш доцуш долу дуӀаях ларвелахь со, аьлла, дехар ду Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ларвинаш долу хӀумах ду: «اللهم, хӀай везан Дела, إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق», везан Дела, ирча долуш долу гӀуллакхаш делаца дӀадахалахь со. Ирча долу гӀуллакхах хьоьца ларло со, везан Дела, «والأعمال والأهواء», ирча долу Ӏамалаши, ирча долу уйлаши, везан Дела, ларвелахь со, аьлла, иза дехар ду пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано цхьа хенахь аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «أعوذ بك من شر كل شيء», везан Дела, шен мел долчу вочу хӀумах хьоьга ларвар деха ас, «أنت آخذ بناصيته», шен мел долу хӀума, везан Дела, хьан дуьхьал долуш мел долу вочу хӀумах ларве со, аьлла, олура цо, йоах. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ларвинаш долу хӀумах ду лакхана волу АллахӀа дан ниӀмат дӀадалар. Элчано олуш хиннад: «اللهم, хӀай везан Дела, إني أعوذ بك من زوال نعمتك», везан Дела, Ӏа дан ниӀмат Ӏа сайгара дӀадаккхарах ларве Ӏа со, аьлла, олура цо, йоах. Иштта пайхамар ларвеш хиннав «من جهد البلاء», саг, дий хьона, кӀадвеш болу балах, «ودرك الشقاء», саг, дий хьона, декъаза воккхуш долу даржах, «وسوء القضاء», вочу кхелах, «والفقر», къех, «والغنى», ваьхий хиларах. Цу шина хӀумах ларве со, аьлла, олура, йоах, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гучахь а, къайла мел долуш долу фитнатах ларве аьлла дуӀа даьд пайхамаро, Делера салам хилда цунна. Элчано шен мел йолуш йолу Ӏамал, вай хьан тӀехьа даьд дош, кхин дуккха де вай Ӏамал мел дуц. Пайхамар, Делера салам, эггара веза волу саг. Адамо къадеш воцуш волу саг, субханаллахӀ. Дерриге адам цу пайхамарна некъ хьашт долушехь, иза пайхамар, Делера салам хилда цунна, Ӏийкъа ламазаш дийнаш, дийнахь марха кхобуш, нахаца царний комаьрша волуш, шен мел долу дика гӀуллакхах шен хьалавиза волушехь, хьан вай ахьа мел даьд долуш долу хьадис, цу пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, лелае Ӏамал иза. Цо леладе хӀумаш да уьш. Хьан вай ахьа мел де хӀумах АллахӀагара ларвалар дийхад цо. АллахӀагара ларвалар дийхад цо, тӀаьхьара вайта шен пайхамар волушехь, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьалха тӀаьхьа мел долу хӀумах Дала шен гечдеш волушехь. Хьан дийхад цо иза? Хьан ларвина ву иза? Хьан вай мел хьоха де хьадисаш юкъе, вайна юкъе, цу юкъера, дий хьона, цхьа ши азкар ца йовзий, кхин дукха йовза саг а вац. И мел долу хӀума хьан даьд цо? Хьан аьлча тӀехь адамийн дегаш АллахӀа шен лай чӀогӀарах кӀелхьардаьккхаш ву дера. Адама хьахайта, хьо нагахь санна Дала нийсвеш вале, хьан хьинарах нийсвеш вац хьо Дала. Хьо диккхонах ву аьнна Дала нийсвеш вац хьо. Я дӀа тулбаьлла ду, хьо эсалах бу аьнна тулбаьлла бац. Ӏа АллахӀа шукур муш ду хьажа. Хьин нийсварах хьо АллахӀа мел реза ву хьажа. Мел тобаш лакхана волу Дала дуккха Ӏилма дан, Дала дуккха, дий хьона, нийса некъа тӀехь латта бе, цул тӀаьхьа декъаза бен дӀабаха. Мел дукха, дий хьона, декъаза ян тобаш, я нах къемат хьуна толлур бац аьнна хӀитташ хан лакхана волу Дала нийса бе, царех, дий хьона, уммата масал дан лакхана волу Дала дукха бе мел. Ош АллахӀа шукур муш ду хьажа. Шу АллахӀа цара муш лорло хьажа. Вай даиман телефонаш ет, хьан некъ де, сихьр де, дехьаш гӀо мега варий со, ма некъ деш гӀо мега варий со. Азкараш Ӏамийна ма еза цунна. Я хьамаш Ӏадеш ма, Ӏийран йоккху азкараш еш, сайран йоккху азкараш еш, дезал дӀаӀомбе, берашка ешийта, мотт хьалебе, ховшдале, цу хой Ӏайх Ӏаеца царна дӀаӀомбе. Тахана массайтта метта, гӀалгӀай меттал, Ӏарби меттал, эрсий меттал, язъе Ӏайхка ма яди, субханаллахӀ. Хьаъийца Ӏомбе къахьега безамаш боху вай. Амма боху атта телефон дӀатийгӀа, атта довенаш хьам къосде. Ӏайх къахьега деза Ӏа. АллахӀ гуш ву хьуна шен мел долу хӀума. Нагахь са Ӏа боккъонца Ӏа къахьегаш хьо вале, боккъонца хьо АллахӀ царна хьо лорлуш вале, хьан ийман хьо тоьллаш вале, АллахӀ гӀо дергда хьуна. Амма ду хьо наха дагиделла, хьо дӀаюьсту вали, цуьнга хьаьжжа лакхана ву Аллахьа бекхам бен бу хьуна. Хьан бекхам хьаьжжа хӀума бу хьуна. Пайхамар волуш а, Делан салам хилда цунна, эггара еза йола тоба асхьабий тоба, субхьаналлахӀ. Асхьабаш болуш а, цу асхьабаш кӀант элчано ширка шоьш лур бара дийхьа аьлла. Тахана о мехка дийхьа, Ӏа ширка хьеха ма бенгехь дийхьа, наха ширк Ӏа дехка ма моли ваша. Ай, ширк дийций лур де аьлла, Дала Къуръан чохь масийтта аятагахь Дала вайга хьоьху. Ай, Дала Къуръан чохь пайхамарга йолу лакхана волу Дала, Ӏа ширк до йоху Дала пайхамарга, юхин яхь Ӏамал юхин гечо Дала пайхамарга, Делан салам хилда цунна. Ас цунах лориг ву жоьпа ас. Элча ший цунах лорван ву. Асхьабаш лорбар дехьа яхьа, иза юкъе даддалун де, иза юкъе дулун де, наха юкъе. Пайхамаро аьлла, Делан салам хилда цунна, зама ма еггец. Ӏарбех нах дийхьа, юха дийхьа, жагга Ӏибадат ю нах тӀебогӀуш махкана. Ткъа уммата ширка, уммат лорда дехьара, дерриг уммат лорда дехьара ма дац иза. БӀаьрчча уммат дийхьа, керастах дӀагӀурда яхар дац иза. БӀаьрчча уммато керастах дан дац. Амма ада уммата юкъе тобаш хуьлу, цу юкъе чу йолхуш. Дуккха хуьлу. Цхьабараш дийхьа, гуччахь ширк долу чу бохуш бу. Цхьабараш дийхьа, ширк дийхьа, цунах тавхьид чу бохуш хьаькхуш бу. Тавхьид ду иза. Я тавхьид яц иза. Ширк ширк ду, тавхьид тавхьид ду. Тавхьид дийхьа, хьан кхайкхар, хьан мел ду хьан цӀан Аллахьах дале. Хьан лор валар Аллахьах дале. Хьан ве ахьа ве пайхамара, Делан салам хилда цунна, ши Аллахьах лор вар дийхац цо. Хьан цу Делах хьашт ву, субхьаналлахӀ. Хьан Аллахьах хьашт хила деза. Асхьабаш Аллахьах лор вар дийхат, пайхамарга лор вар дийхат дац, асхьабашка дийхат цара, я Аллахьах дийхат, асхьабаш лор валар. Пайхамар юхе вагӀаш дела, элчун сан хьийхан дерас. Ӏа Аллахьах дийха деза ас. Хьан лор валар Аллахьах хила деза. ДӀа дезал ца могуш баьле, маьлинге хьа царна каш эхка жайнаш е, тӀергаш е, бӀаьргаш е, ваьлла дийхьа, ширки мелла неӀарш дӀайилла наха даве. Элчано хьийха яц чоьнаш хьамаш, Делан салам, элчангара ден дац чоьнаш, хьан Делан салам хилда цунна. Аш тӀергаш е хьамаш пайхамаргара яьккха яц чоьнаш, Делан салам хилда цунна. Элчано ширкех ден хьамаш ду чоьнаш пайхамаро, Делан салам хилда цунна. Элчано хьийха Аятул Курси. Азкараш: «Къул аӀузу би раббил фалакъ, къул аӀузу би раббин нас». Ши йиӀи, ши ва Хьасани, Хьусейн ве Ӏа ма дарий иза. Хьан царна лор баьб цо уьш бераш. Цу хьамаш лор дац цо уьш бераш. Иза бахьана, вежарий, вай тӀехь важиб ду шуна хьамаш Ӏомадар. Я суннат деана, важиб ду вайна хьамаш Ӏомадар. Вай дӀа пхи параз кхочуш деш ден тхо яхаш, да, дукха хӀама кӀалла саде, вежарий. Цу пхи параза юкъе эггара хьалха параз ду шахӀадат долдур. Ас эггара шахӀадат долдуш ду хӀама де вай, эггара хьацӀан дийза ас де вай. Цигара хьадулий деза вай эггара хьалха. Ас ла илаха иллаллахӀ фу яхар ду ас? Фу чул вац цо? Просто АллахӀ вац, кхин Дела вац, а маьӀна деш долуш дац ас. ДӀа Вахьаб ибн Мунаббихь кӀант цхьанна хьатӀавеана. Ас ла илаха иллаллахӀ яхар ас мо догӀа дийца ян. Де ян, бакъло хьан. Амма бакъ цхьа догӀа дац хьуна, ян цо ший царний дийхьа, кхалингаш луш махкана. Хьо нийса дийхьа, кхалингаш догӀа хьадахьа ян цо, неӀ хьайилга ян цо. Ну, хьо хац хьа догӀа даьш вогӀу, неӀ хьайилга цо ян цо. Ас бахьана ла илаха иллаллахӀ саго хьацӀан де деза. Цу юкъе чу догӀуш Делаца лор волар ду, АллахӀагара кхайкхар дуӀа дар ду, АллахӀагара орца дехар ду, моллагӀа ду Ӏакъидас хоттана мел ду хӀамаш, цу хьалхал параз чу догӀуш ду уьш. Цул тӀаьхьа пайхамар бакъ ву яхар, Ӏалайхиссалату вассалам, мишта бакъ ву Ӏа пайхамар, фу яхар ду ас? Элча хилар бакъ ду вац аьлча, кхоачам бу ду, кхоачам бу дац ас. Элча бакъ ву аз яхар, Делан салам хилда цунна, цу элчано Ӏабалар махка некъ бац яхар ду ас. Ӏибадате хьакъ долуш АллахӀ ма вац, махка Дела вац. ШариӀат белгалде элча боцург кхин некъ бац. Элчано Ӏабалар некъ ба, кхабар некъ бац. Цу дӀагӀо вец хьар саг вочу хуьлий. Иза яхар ду ас. Яра истиӀаза цу Ӏакъидат чу догӀуш долу баб ду яра. Яра лорди деза, вежарий. Лакхина волчу АллахӀо вай Ӏакъидат цӀанде дала, вай иймане тавфикъ. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه.